Di akhir ibadat kami ditambah juga, karena ibadat kami, dan kami pada kami Tuhan, bahkan melimpahkan dan kebaikan dan melimpahkan kepada kami. ya memperbaiki. Jadi bagaimana kami juga ada untuk memberkati dari berkat dan para kita, mau kita untuk memberkati, untuk memberkati, dan kita juga boleh Tuhan, kita juga boleh. Kerinduan kami, boleh nyatakan juga mengucapkan Tuhan, percaya, berkata Tuhan, makanya satu pada Tuhan, Tuhan gerakkan mereka, mereka menuju dari hati, Tuhan, makanya kerinduan kami, pengadaan alat musik yang listrik, dan tolong pertolongan kuasai dari Tuhan. Dan setiap kami patut menyatakan kebaikan dan berkat. Terima kasih Tuhan yang merasa hadir memberkati kami sebagai penguasa Tuhan, menolong yang berkuasa kembali, yang bisa menghiburkan yang sakit bersama, dan juga melakukan perbuatan kelepasan Tuhan. Akan kita berdoa kami, terima kasih Tuhan, dan penguasa mereka Tuhan yang menolak juga, dan mereka juga boleh. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Tuhan. Tuhan. Jadi boleh kita kembali dan juga Tuhan. Bahkan juga kami, kembali kuasa Tuhan, dengan cinta Tuhan, dan Tuhan, jadi kerinduan kami, doa kami, bahkan banyak minggu yang kita masuki ini, jadi minggu yang mendatangkan berkah kekuatan berkat Tuhan. Tolong memberkati kami, berkati kami, dan berkati kawan, belajar betul-betul berkati, berkati depan, berkati, berkati, kita punya usaha, berkati, usaha, toko, makan, usaha air, usaha salon, bahkan juga usaha penyentuh, usaha air, Tuhan berkati. Pada dengan saudara baru, saudara yang punya bawa pun kita berkati dan memberkati dia. Bahkan untuk yang berdoa, untuk anak-anak yang sekolah, SD, SMP, SMA, dan kuliah, memberkati bahkan yang jauh dari kami, dari luar kota, keluarga, Tuhan bertolong, memberkati dia, berkati, berkati dia. Terima kasih Tuhan, terima kasih. Sekarang bermari kita mengabarkan kita dalam Tuhan menerima dan bersama. Pekerjaanmu, rumah tanggamu, keluargamu, sekolahmu, anggota-Mu. Ketika Tuhan berkati kita, masih berkati mana pun berada, diberkati, jadi berkat, dan bagi itu maka mulia nama Tuhan. Dan biar sepanjang minggu sepanjang Tuhan akan lewati, dan Tuhan membersamaimu, memberkatimu, dan dalam segala beban, kekurangan, kekayaan, kehormatan, kesehatan, kekuatan, keselamatan, pemeliharaan, penyertaan, penyertaan oleh banyak Tuhan. Hidupmu, keberadaan sebelumnya menyertai hidupmu, kebajikan semua mengikutimu, kepanjangan barang dan kehormatan dirimu, melalui kehidupan utama Tuhan menjadi puji, dibesarkan, dipermuliakan. Terima dengan penuh sukacita, berkat Tuhan, berkat Tuhan semua, dari Allah Bapa, Allah Putra, Allah Roh Kudus. Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajah-Nya dan memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera. Bapak, terima kasih. Amin. 就按讚生活。有小心機哦。做咩來做事个樣？Aduh，死。用tambah啦，就這樣。Bisa main meh. Orang pakai izin juga, kenapa nggak? Kenapa, Pak Go? Ngapa, Pak Dek? 落水啊。Hidup penuh lika-liku. 有些情況呢。毋知人。Dek, udah makan nggak, Dek? Dek, oi. 開心，開心真是幾個流連。佢無相，佢也無照鏡，看到老闆就變錢錢。好了。會變，佢變豬豬狗狗無來哦。該班豬豬狗狗死湯人會無來哦。佢無相，佢也無照鏡，看到老闆就變錢錢。Itu sedap ah. 落水了。還有這落水啊！正自家立到無人bully，自家恁無頭路啊吼。該班死唐人，死唐人，別忘來出來bully𠊎哦。Aduh，食飽了，𠊎睡目項了，食飯。睡目項煎兩粒春，食飯。食飯，剝掉菸仔先，該樣仔去做事，落水个哈。Yang hati tenang. Udah makan, perut kenyang, hati tenang. 落水了，愛去運啲啦。該尋隻細鬼喊佢去載𠊎去。也拜一也做，做到拜六。Mungkin係到拜六好手，較差。好手，問題係剛剛無掃佢就累哦。無掃佢就累，自家就別通做。愛駁這兜人个車作作變啊，佢變啊，佢啦，你愛駁了啊？長个佢變啊，佢啦，自家就吹。這樣長長車又上10個條个咧。做木車做毋到累，而且做這兜長車、扁車、扁啊，得得。長个車、扁个車樣啊。會駁哦，這下，多多少少會駁了。Bagusnya di rumah kerja jaga anak istri. 意思像Tampalak樣形，屋下个坐，裝个飯婆細婆。假使个有手藝人嘛，哪曉樣形？自家有手藝人，自家有功夫，自家有辦个辦法，自家有个壓力下个人啊。自家嘛哪曉樣形？做兩日啊，好一儕。你該儕兩日做好啊，你四日，四日啊，𠊎工錢呢，三條半。但係就你別个公司，無賺也好賺了喎，無做也好做了喎。做麼个無恁勤做，恁懶尸懶尸做樣呢？恁懶尸做，做發了就開始。比往擺，該往擺還好勢還係，正開始無事情勤做。Ya kan, Ama kerja bantu Kak Rita masak. Ya, las. Kan las to, ban人家，ban人家ban啊。無鐳了，你無該本人愛過撿來个鐳。Kerja bengkel，無用，係吧？Tapi你無努到做，做个鐳係無單單大。Tapi係一隻時間做天光買个嘛。可是算到係朝晨頭也做，做到暗11、12點，啊，根本點。都愛工作，愛工作，做到無時間時喏。𠊎人會做，仰啊，仰愛做一千份鐳，仰形愛餓到都毋會仰啊，仰愛兩半天。Lemah enggak. Sebaiknya di rumah. Istri wis sinai jaga nah. 飯棚sinai裝。係人愛變鬼个啦，你兩萬裝裝佢應對，你相信無？有人愛變鬼个啦，你兩萬裝裝佢應對。有人愛變鬼个，係樹頭五張个啦，人愛變鬼个啦，兩萬裝裝佢應對。這樹頭會張。樹頭五張，你兩萬都五張。Kerja sosial aja. 𠊎無用現在，無用現在kerja sosial𠊎都毋曉个。你問𠊎人恁會罵人啊？你問𠊎人恁會講，糟糕，𠊎kerja sosial係愛hati mulia啊，愛hati mulia。愛恁好心个人啊，愛恁忠直个人啊。莫挷挷廢廢个心肝啊，正曉kerja sosial咯。愛多鐳个話。無鐳kerja sosial，多鐳正好kerja sosial，無鐳無kerja sosial。仰般講多鐳正好kerja sosial，因為自家啊kerja sosial啊，自家用自家鐳去分人啊，樣形啊，該樣喊做tolong人咯。自家該兩下都心飽戇，時間kerja sosial。Tak usah kerja susah-susah, jaga badan sehat. 無夠。該天啊，該天主人啊，主人啊，分屋分業啊，去做事，去尋鐳，去揀，去尋，去拚。佢乜分你利潤，每日屋下个坐。該講古，講啊無个樣个。Yasi istirahat aja long. Tampalak aja udah tunggu konyan. 𠊎毋敢哦。𠊎毋敢像Tampalak樣个。你話Tampalak，Tampalak佢kan無好食，佢無做到就好食樣个。因為佢kan懶時間个人，佢懶時間个人話，佢毋使做，佢hanya menandakan个笑樣啦。佢敢咩哦？佢敢做出這个事情樣啦，麼樣式佢敢做樣啦。落水啊！哎呀，邊个來洗衫褲个，洗衫褲个做事。你講去到阮遮做事，敢做到甲天光个敢？因為𠊎istirahat夠啊，2日istirahat啊。Jadi，該tenaga udah pulih lah。人愛pulihkan tenaga了啊，無係毋曉。渴咯。佢無想，佢也無照鏡。老闆就變錢錢。這個點哦，這個點哦，好。落水啊！Long santai aja, tak usah kerja susah-susah, jaga badan sehat. Badan sehat無鐳仰般啊？無做事無鐳，無做事無食个。自家係勉強有少，無做就有食。也係無做無食。你做事來。你年輕，你都跳跳跳跳啊！你年了。就很神。Tampalak enggak perlu kerja, ada lui bong ceng kasih. 自家開銀行啊，自家開銀行。出2萬盾了啦。2萬盾買包煙，買包飯啊，買煙。佢無相，佢也無照片，看到老闆就變錢錢。Baik, baik. Ada Long nggak ada uang minta dengan Kak Rita. 像有人識佢恁樣形哇？佢做有鐳，樣形啊無？像𠊎樣了無？恁衝𠊎開出，自家講話樣呢。像misalnya自家个面前樣，自家老婆面前樣呢，自家个討1000樣呢，atau 200,000樣呢，𠊎自家毋應該上學。只有自家出去做，出去拚，做有帶轉來分佢樣形。係討个，係討樣呢。𠊎就毋應該樣形，恁毋應該上成了嘛。𠊎自家做有啊，自家拿轉屋下分佢，分番婆，分細伙哈。𠊎講出口了嘛，講𠊎个prinsip啊啦。佢有聽就自家做啊，自家都好感謝佢哦，樣，還來共佢討啊。大家都應該用知啊。Biasa自家做有鐳，用拿轉來，自家都會分佢，會分佢樣著，毋係共佢討樣形啊。因為佢跟一隻番婆人，像佢有聽就自家尋啊樣啊啦。佢都自家都會多多感謝佢哦。會多多感謝佢。佢曉幫忙落自家，曉𢯭手落自家樣形。你曉得啊？就係你个別人，𠊎毋識討佢知，𠊎無做事用，𠊎無鐳用啦。佢放𠊎討角度去，3萬噸，5萬噸。𠊎毋識用，開嘴討，愛分𠊎3萬噸用。佢知，佢知自家無做事。你無落鐳用啦。男子人啊啦，佮番婆人討鐳咧，最衰个人哦。因為到啊，自家男子人嘛，愛出去做，愛出去尋，出去揀，出去拚，除非拚無變。𠊎像𠊎交滿20年，佮𠊎老婆共下啦。𠊎毋識講佮佢兩萬討鐳啊。這𠊎毋係講munafik个。係佢另外無做事吧，佢屋下裡biasa佢放出，佢討角度有三四萬噸，那就五六萬噸。佢另外無落鐳个樣啦。𠊎毋識堵討。𠊎毋識堵討。佢家都恁知哦樣。有佢無朋友啊，berarti今日嘛無落鐳樣。有佢無朋友啊，討角度三四萬噸，berarti嘛今日嘛無落鐳，人死討了樣。啊，你這个古代話，自家都先知哦樣。自家嘛愛出去尋，尋無有那專門佢樣錯啊。一般那專門佢，佢就分佢細貨，細貨讀書，食、買菜、貨鐳、水鐳，細貨學金鐳、讀書鐳。你曉得𠊎講你个無？人啊。毋好亂去。毋好亂去啊，kawan。有事都愛做个，無事無變，無事都無變，有事都做个個人啫。Kerja capek-capek, nggak kaya buat apa? 恁樣人講咯，meskipun自家kerja capek, tidak kaya, nggak apa. Tetapi setidaknya bah, 自家曉melepaskan自家煩躁恁樣啊。Kerja, istri di toko. Jangan bilang begitu, Lungko. Soalnya saya kerja bantu istri di toko. 啊，該你兩公婆共下个做事毋相同。該你兩公婆間共下个做毋相同啊。像𠊎兩公婆共下做salon，共下做salon，你个𠊎兩公婆个得做个鐳，恁樣意思啦。該都beda个cerita，你兜儕間共下profesi个人。哦，𠊎間毋係，harus𠊎間出去做个人恁樣啊。𠊎間出去做，Lungko有真實無？你隻隻74啊，今日啊，74佮75啊。Jadi，像𠊎間，𠊎老婆間毋係開店，佢間開salon。Jadi𠊎跈手佢个做salon剪毛都，𠊎就攏相同講，因為到啊，因為到𠊎這儕都係該做个人啊，樣啊，係該賺來鐳个樣啊，像𠊎今毋係該賺來鐳，𠊎別通賺來鐳樣。但佢就該有做，有做有落啊。Jadi該佢pendapatan嘛。啊，這个都無解脫。像𠊎做个，做有啊，自家分佢樣著啊。同埋自家分佢，因為自家啊有細貨樣啊。這有細貨，自家有責任啊啦，有責當工業啊，該啲啊。像若个樣，若个bantu你，bantu若个番婆，你係兩公婆个共下做。啊，該東西同𠊎跟出門做生意。Hasil sama-sama啊，這樣很有意思啊啦。像𠊎兩公婆啊，你看，這儕做salon一樣，一樣用个鐳，个鐳一樣用。Tetapi𠊎个毋係，𠊎posisi話毋係个salon个店，𠊎posisi話bengkel个店。Jadi做你，做个你就个自家無个頭鐳，自家有bengkel好做，做到鐳話，自家話愛幫助佢，幫助佢untuk buka樣。番婆有陣時做愛bersyukur，bersyukur佢有陣時做自家，係自家當雜病是無夠，有个係苦了。Jadi，交到有番婆了，愛惜惜佢了啊，哈。佢有陣時自家，walaupun佢有陣時自家，佢還有養細貨分自家。意思講講自家有隻keturunan啊，養子傳代啦。都係講無啊，自家無養過，自家單儕洗衫褲，單儕煮飯，買東西單儕單儕啊。Rezekimu dia gunting Kak Rita。你打下又來買買，你無哪會用个，無哪會通。就等於講該老婆剪刀妹忒分離。Bantu ngomong bagus. Kepala udah. Ama Kak Rita. Tampalak sudah. Sertifikat danau. Kalau posisi saya yang pegang kendali, saya cuman ambil uang. Sertifikat udah balik nama Kak Rita. Sebenarnya佢講sertifikat, izin kan hanya sekedar numpang aja. Semua orang, termasuk semua orang. Numpang sementara hidup di dunia. Tapi pada akhirnya jatuhnya dah, 毋係untuk分細貨juga，自家老。Walaupun用老婆个名也毋會做麼个，用自家个名又毋會做麼个，karena自家kan還satu還公婆啊。Tapi kalau misalkan啊，misalkan應該講會pokat來講啊，這時頭又愛做轉細貨个名來嘛。啊，樣形吧，kawan。你話全部話分細貨个，自家做話分細貨个。Tak mungkin自家做，做分自家單儕。Kecuali自家無養過个，自家做做分自家單儕。自家个，該5年、該10年，自家老忒了。該5年啊，該10年，自家話老忒了。自家無本事做了，換過自家細貨了。Jadi你創个天堂啊，晒屋了，你出去話，tetap分你細貨。到尾𠊎會有放到這兩間分到，只係嘛，該bengkel。Sebenarnya bengkel ada. Jadi𠊎kan 300 sewa. 300 sewa. Jadi這粒話𠊎先分𠊎 sewa 分手佢啊，ke depannya. Ke depannya yang ada. Kenapa kemarin, kenapa nangis kemarin? Oh, biasa, kawan. Biasa. 人歡喜，佢會笑；人痛苦，佢會噭，恁樣biasa。該恁biasa。Jadi，𠊎 rencana 本擺个memang愛放手佢啦，放手三間啦。Ya，你哋kan有三間了，佢毋若死。Ke depannya自家老啊，自家分佢了樣。分佢啥愛做麼做麼樣。Jadi該還有，kan還有兩沓空泥，該往擺𠊎買起个。往擺恁久，該前10多年前𠊎買起个。有个大路脣。有个大路脣，你講係講愛買，從今日愛來買樣啦，你講愛來買係樣啦。樣恁多都mungkin會無啦。樣300條都還買到。300條樣都還買到。Tapi這泥𠊎買到吧，𠊎樣來買。樣來買啊，樣的。Aduh，樣。樣無fit無講𠊎買到，樣來買了，泥𠊎樣來買了。係，除非自家做買賣泥，都無相同。Apalagi這你尋个路脣，路脣啊，泥係難尋。該前10過年前个哈。𠊎買26條。該運幾年啊，該應該討70條。該全部sertifikat了。背後有个，該男个，該𠊎買个。背後个啦。還係講，哎，該買樣啦，樣300條都還買到。Tapi該把最後个，最尾身價了，你拿來買。買該係無了啊，你會買轉來。你會買啊轉。等你買，希望佢買轉來啊。老無價樣你買下來，你老價正愛分清過樣，無佢買轉。就講你拿到手中拿到了，恁多个keperluan啊。𠊎話去了恁多了。𠊎講過你買了70條來講啦。該用你用啊，該用你用，該用你用啊，用就這樣。啦，哦。龍，龍哥，啦哥。該毋會起價个哦，該𠊎像佢樣毋曉。佢乜有該樣个video了，tapi𠊎个毋會，𠊎毋會像佢樣形。𠊎毋會像佢樣，tapi𠊎毋會起價樣啊。𠊎都曉terima𠊎个keadaan，𠊎曉terima𠊎个posisi樣啊。Berarti𠊎脾氣个netral。𠊎脾氣咧，𠊎个netral啦。𠊎脾氣𠊎老實過好。𠊎老實過好，你無𠊎還有去做生意啦，𠊎毋會像佢每日屋下苦啊。像𠊎愛post佢，𠊎乜曉post佢啊。𠊎post佢拍kopi个咩？𠊎post佢个掉个機子啊。𠊎就較曉啊。𠊎post佢个機子有佢分人家bully佢話，可是𠊎毋係人家bully𠊎，berdasarkan dari𠊎心中知道有隻dilanda一個masalah樣啦。Jadi，這個毋係講 Dikarenakan dari人啊，樣啊。Jadi𠊎想開masalah樣啊。Tapi𠊎想開，𠊎juga無講menadahkan tangan lewat masa-masa樣啊。𠊎有尋𠊎个solusi出來。Karena𠊎更相信个人，𠊎相信有隻天个，天意个啦。你問𠊎會盡昏無？𠊎盡興無？𠊎苦跈你跈2萬噸，加兜運免个運啊，最無𠊎還有百個錢啊！𠊎有放佢變百個錢啊，你2萬噸。Kadang𠊎去做事啊。哦，用兜久，無論講。𠊎有做事人啊。𠊎有做事人，𠊎有用𠊎努力去拚去尋个人啊。該會毋奇怪啦，今晡日自家dilanda到，一開痛苦，一開masalah，自家會走毋出來講啊。走毋出，無可能，無可能个天啊啦，个天有試隻人啦。試你無本事，你開過个，上世界有試你，佢知𠊎開過啦，佢會用試𠊎啊。你面對𠊎恁不行。𠊎人嘛毋係人了解啊，𠊎會了解𠊎自家攏啥。Lihatmu menangis dan penderitaanmu. Oh ya，翕相个。恁樣个人嘛就好看。就該人啊，menertawakan di atas penderitaan orang lain咧，吂講過吧，別人，別人咧，𠊎會苦過佢啊。你相信我，𠊎講𠊎會。佢來笑，佢來恥笑自家嘛，自家等佢啊。該不自家，𠊎就等佢啊。𠊎係講，𠊎做壞啊，像佢樣啊，𠊎都毋會唔曉啦。該有多video啦，係啦。佢拍copy个咩啊？佢打个字啊？佢對个飯煲个字，對飯煲个字插个飯，對个飯煲對下啦。个字難走去隔壁插飯啊。過去強个機制咧，喂啊。𠊎毋曉用本事，tapi𠊎敢毋愛。Kejahatan itu tidak perlu harus dibayar, dibalas dengan sebuah kejahatan yang 南洋天理愛東西啊。Kemarin tampak dan istrinya lihat sambil live seharian. 你講佢聽，𠊎分佢5年个時間來看，𠊎分佢5年个時間來看。這下𠊎師傅跟SMA了，ya kan？啊，隔5年來看，隔5年來看。你都聽講个人吧，𠊎就講等到該時間呢，到該時間吧，該時間吧，該段時間吧，該時間來恁樣了樣。𠊎看該都豬豬狗狗強到尾去啊！𠊎看該都豬豬狗狗啦，強到尾去啊，厲害到尾去啊！𠊎看佢幾多強笑啊！𠊎看佢幾多強破手啊！結局吧，看你條路線吧，你到後尾，𠊎到後尾就好啊。你今晡日，你今晡日，你看到人个痛苦，你就盡歡喜啊。你看到人个得到一難樣个，你盡破手樣啊。𠊎會氣个啦，𠊎會望樣𠊎會氣个。你想想𠊎个，𠊎已經過个perjalanan hidup。 Dak gadis bisa jodohkan dengan anakmu, Rangga. 𠊎做分佢交个滿都拉妹啊！𠊎做分佢交个滿都拉妹啊！ Usaha itu penting, laki-laki sejati dan kerja keras. Kalau dia sama sekali tak kerja 7-8 tahun, balas kasihan masih. Bagi𠊎啦，bagi𠊎啊，jatuh bangun itu soal biasa。Jatuh bangun啊，做哩頭路破忒，翻做，會翻破忒，翻做樣啦，bagi𠊎都biasa。因為人啊，人行路啊，愛對跌啊，愛對跌，有日啊啦，啊，有日你知，你先知了，kalau係講你得毋到樣形呢，得毋到樣形呢，打跌啊啦。Berarti夠擺了樣。Ya，自家karena自家kan有，自家dihadirkan這隻dunia裡底，mungkin好講，該真正你自家nasib了啊，你識哪perjuangkan啊，毋係毋識哪去做，毋係hanya berpangku tangan。Kalau係講你做到有做無樣个，berarti kan ya，你个路線，你个路線，經過生生恁樣，毋係搏細貨了，个恁樣，無自家細貨了。𠊎先有搏啊，𠊎先有搏啊，𠊎還有開sambungan tali啊。Karena 𠊎sambungan tali dia dari𠊎歇子來啊。 Jangan main ini ada HP, jangan main HP ini. 該有啥吂講過佢曉有人去了哇？該翹啥吂講過佢會翹人去？Bawa anakmu. Melamar anak Tampalak. Kang有哪dijodohkan來？Kang有哪dijodohkan？係个婚姻都無變。係講仰喊𠊎帶他去山口洋，等，該哪jodohkan，等𠊎坐哪喊佢交个mantu啦，交mantu啦妹啊。係帶去个屋樣个lamar个樣，𠊎坐𠊎來交mantu啦妹个樣啊。𠊎過bahagia，𠊎過快樂去到。係𠊎來交佢个，个屋妹無笑啦。𠊎無講騙你个。係𠊎來被交到佢樣啦，吂知A，吂知咧，Tampalak个細貨，个屋妹無笑啦。跟講到毋知。講到毋知哈，哦，吂知佢兩隻哦，吂知這幾百來妹樣哈。𠊎生呀，𠊎來林田就放火燒你个屋啊。然後你無交个，你交个mantu啦妹个樣。Memang oi. Depan udah mau main sepedanya, jangan disimpan ke tengah. 毋係交佢有含自家辦个銀行鐳都有意思。交到佢啊，有含自家，bebankan自家，含自家辦个銀行鐳啊，𠊎銀行鐳masalah哈。Kamu kena lako modal. Sudah ada HP, jangan main HP orang. Ini minum siapa? 31 hari pecat. Mati jadi hantu, kami pinjam duit terus. Masih berhati muda tapi durhaka kepada orang tua, heh. 得意去講，𠊎講佢聽了講，你幫話untuk這下kan，這下untuk人家笑𠊎啦。𠊎話毋會氣𠊎个樣，𠊎又話毋會有試著恁仇恨、恁了毋起个樣啦。𠊎都恁biasa，𠊎講你聽，𠊎恁biasa。比𠊎愛看到較五年个樣啦，較五年，自家話，自家慢慢來看。慢慢來看樣啦，慢慢來，該時間行到該去，該時間乜會應你了樣。𠊎毋需要佮你兜儕講到兩半兩半hin, ya, karena kalian ini berbahagialah menertawakan di atas penderitaan orang lain kan, ya kan? Ya, mungkin saat ini diri saya itu memang tidak mampu seperti diri kalian. Kalian itu merasa diri kalian itu hebat. Kalian itu merasa kalian itu adalah orang-orang yang tidak pernah gagal. Karena saya tidak heran ya. Ngai juga kalau saya ini seperti ini tidak heran karena saya ini berdiri di atas kaki sendiri tanpa menopang siapapun ya. Berbagai kesulitan, kesusahan saya lewati ya. Jadi ngai吧，過出來吧，𠊎跳出來大海浪了。𠊎過出來大火圈啊啦，𠊎單儕跳个。 Anaknya, anaknya juga bakal ikut jejak ibunya. 存錢 mau tagih uang kamu ambil barangnya. 0,5 kemarin. Yang tertawa bahagia utang para istrinya. Aku bayar cicilan bank 34 juta. Masa kiam barang 0,5 gram. Engke lo啊。講佢當愛kiam，講哦，講叫engke lo去啊。Sabu engke lo，ekstasi講千粒，還有麼个咯？你个本人aja，𠊎行路轉aja，𠊎敢langsung落警察廳啊，𠊎驚麼个？𠊎行落警察廳啊。該警察無睡目，𠊎喊該警察送𠊎轉啊。警察aja，你有biasa落警察廳無？𠊎biasa都落警察廳个人啊。𠊎biasa𠊎都落警察廳个人啊。𠊎毋係落去，𠊎毋係criminal个人。𠊎敢警察廳𠊎睡目𠊎敢啊？𠊎敢落警察廳睡目个人啊？Tapi你都應該毋知，你想講仰般？你想講啦，你敢hadapi个警察無啊？𠊎敢啊？𠊎敢menghadapi个警察啊？𠊎敢摎佢tanya jawab啊？有幾擺警察一下interogasi你敢準个啊？你到警察你敢講話麼个敢啊？這警察有隻殺啊！警察有隻殺啊！叫蹦蹦敢啊！Enggak. Saya yang pukul警察。該你講个，該你講个，該毋對。該untuk上壓力aja你都還吂識啊。都上壓力aja你都還吂識啊，你又無下亂啊。你輸𠊎，𠊎下亂futin過忒个人啊。你輸𠊎，𠊎下亂futin派一念个人啊啦。你話做群个樣啊，dibandingkan你做苦啦。你想講有用啊，講較無个啊。講到無个啊，講到人家沙烏了啊。愛講都敢敢講話，五個囉啊，六個囉啊，10個囉啊，去報佢啊。𠊎也你做沙烏了啊，𠊎也你个produksi啊，你个perusahaan啊，个pabrik啊。Bikin malu kan，你生生，你生生無用个膽啊！你無用个膽啊！你免到見人曉像𠊎樣个啊！你問若爸若姆，若爸若姆mungkin嘛愛養來養好像𠊎樣啊，佢還養毋到。養毋到啦。養毋到像𠊎樣形个倈啊！頭來第一，麼个𠊎都做來，就𠊎命養人啊！頭來第一啊，這麼个𠊎都曉做，麼个都𠊎做來。你試下，若爸若姆養像𠊎樣形个細伙樣形，養到無啊？養毋到个。Saya mau naik. Orang berkelas. 你離開𠊎這邊，berarti你就tidak berkelas，你腦電子个。你離開𠊎這邊，你那，你就tidak berkelas，你tidak bermutu，你了。Sehingga係講你berkelas，你那，你有離開。Mungkin你去看Prabowo了，mungkin你去看你个Surya Paloh了，mungkin你去看你个Megawati了。Mungkin你看你个Rocky Gerung了哈，還有看个，看了這隻，這Osman Sabta了哈。攏分你，呀，喂，nontonnya iseng-iseng。Berarti你係電子人哇？Iseng-iseng看到恁久緊來得啊？你電子嘛，你比𠊎有夠啱無啦？你知這个𠊎人，你就會看到買，麼儕夠啱啦？係麼儕夠啱啦？係个𠊎人，你就會看佢，berarti你比𠊎人更夠啱kan？該樣形。該kesimpulan該樣講。哦，這副𠊎人呢，無來看佢。Tapi你知佢𠊎人，你看到恁久啊，berarti你比𠊎人更夠啱，該樣形。Orang yang menonton orang bodoh itu, yang menonton itu lebih bodoh，樣啊。你kan講𠊎mempertontonkan𠊎个kebodohan。Saya terima, saya terima semua itu, tetapi kamu yang nonton itu lebih bodoh，樣啊。Kalau gitu, saya juga, saya tidak berkelas. Long bro. Ah,像這副kan. Waduh, kalau gitu, saya juga ikut. Saya tidak berkelas, bro. Halo. Hai nah.佢kan講佢真，佢kan講佢真，哈。佢講佢，佢愛上人个lift，lift哦，該人个berkelas欸。那，佢人家kan毋係berkelas欸，毋係berkelas欸。Berarti你恁真个人，你就來這，你係電子無啦？你係𠊎人係無啦？Kamu kemana? Sepertinya kamu lari dari kenyataan. Lung, kemarin kamu kemana? 𠊎去做事，𠊎人毋曉lari dari kenyataan，𠊎屋肚裡啊。𠊎屋肚裡啊。Cuman𠊎kan毋會檢樣个tindakan。像𠊎檢tindakan个樣形啊。Mungkin𠊎一搭泥話，你走𠊎會走死啦。Tapi佢kan毋係樣形个jalur。𠊎若分一搭泥，你走𠊎會走死啦。吂知你吂講過，你有个鐳會走𠊎啊？吂講過，你有个樣个鐳會走𠊎啊？這話恁閒个話，閒个話，jadi恁多事情自家經過个年頭到年尾，ya sudah bertahun-tahun kita terpuruknya di sini. Ah, mungkin有這個hari yang lebih baik lagi untuk menyongsong yang ke depannya. Setiap manusia itu tentunya，每一人都tetap有經過。快樂、痛苦、鹹甜酸苦辣恁樣啊。Itu soal biasa. Depan rumah bagus kamu tanam sawit lungko. 𠊎毋有tanam sawit，該sawit吧，恁無哦。該哪3 hektar个哪。Jadi，係講呢tanam sawit吧，𠊎就tanam sawit。Tanam到，你種sawit吧，會恁大本啊。Jadi mungkin該等該印又加又上了有5萬本有幾多了，自家會無做bengkel啊。自家乜大山肚會做間半路會決定咯。𠊎都還有3 hektar哪啊，kawan。𠊎啦。還有rusun呢，還有兩搭，兩搭樣都做半路子都還做到哪。Biar kamu tak ke dia. 樣𠊎了，做兩間半路子吧，還做到。Topiknya cari solusi gimana selesaikan hutang. 𠊎 hutang udah selesai了，udah selesai了。Jadi𠊎有jaminan untuk分佢，𠊎 juga 毋會驚。Kalaupun memang harus diputuskan bahwasanya kan無變變佢，無變佢了，該無變啊，事情做到該去哦。Mau tangkap kamu，毋係捉𠊎，佢毋係捉𠊎。你曉捉𠊎無？Kalau係講𠊎毋愛你告polisi，𠊎 juga，你無開prosedur啊。佢緊開prosedur啊，你langsung曉仰捉𠊎無？𠊎係毋係teroris啊？𠊎毋係teroris，第一。第一，你會lapor𠊎 tentang 一個unsur penipuan啊，𠊎 juga tertipu yang ada. Saya juga korban juga yang ada. Sehingga自家辦个，該分隻人鐳，該分隻人走自家路，恁樣啦。Jadi佢个有佢个kronologis咯。佢無佢个chrono，jadi𠊎都毋會走。Terkecuali𠊎langsung去逃荒，去巴生，去台灣、香港、馬來西亞。啊，該都還無lari dari kenyataan. Tetapi selagi𠊎都還lari dit，拉lari dit， berarti𠊎吧masih bertanggung jawab。你講untuk masalah這樣形，講話樣形了，講話樣了。𠊎吧，好講吧，好落，好落一個dit。該人家个打落个dit，tempat人家berdiskusi了，𠊎 juga可以啊，个dit，berdebat个人。Itu pendeta dan orangnya juga tidak lari. Mesti ada etikat baik. Itu perdata, oh, perdata. Ya, 𠊎講講𠊎小人講八條啊，𠊎都還袂驚啊。𠊎無小了人六七百條鐳啊，一隻一萬八條人。啊，銀行啊，也還無本事對啊。銀行啊，也無本事對𠊎無。Tapi kalau 𠊎 berdebat, kalau kamu tidak takut, kenapa kabur? Tengah malam. Oh, kan 𠊎毋係kabur，𠊎轉，𠊎轉𠊎屋下。kan 𠊎都倒去啊，𠊎都倒去。你自家做事東西，自家無一隻ikatan个東西。𠊎無rongan，𠊎像𠊎做好，𠊎轉，轉去休息。Masa佢罵𠊎呢？你都毋係講berdasarkan dari這個kontrak个東西啊，毋係講dari kontrak，毋係講有kontrak事。Intinya𠊎 tanggung jawab𠊎做好，𠊎事𠊎做好，分佢kan udah selesai。 𠊎事𠊎做好分佢吧，udah selesai。你話佢hanya， engko berjaminan jadi aman, tapi mesti diselesaikan masalahnya, baru bisa ambil balik motornya. Ah, ya, aman lu分明。Jadi sebenarnya，恁樣呢，做pegangan hanya做pegangan. Dalam arti ada pegangan itu dikatakan jaminan sementara樣个啦。這perdata正使話，毋曉了，反正你摎警察廳去處理juga，該警察得著。佢都這都還無senang sama senang个東西，過了這一個musibah正使話，一個musibah个東西吧，該警察吧，佢tetap愛曉selidiki這種个masalah，oke，該kronologis係麼个東西，terjadinya gimana, kok bisa seperti ini. Jadi，有个unsur kesengajaan untuk penipuan atau tidak，這兜愛selidiki。你兜sapa毋知？你sapa毋知仰形个kasus啊？Kalau係講𠊎拿分你處理吧，吂講過你本事處理啊。Kalau係講你𠊎這兜个posisi啦，你無本事。你分人嚇，你嚇死你啊！Tapi該本就你看𠊎立个，tapi該朝晨𠊎kan udah selesaikan𠊎masalah了。該朝晨𠊎udah selesaikan𠊎masalah了。Sa人个，有啊，人个本事sa人aja還恬恬啊。Tapi𠊎juga毋會驚佢sa人。Karena𠊎知道，ketika𠊎kan，自家kan想到，自家知道，自家識bantu了人恁樣啦。Bantu了人，該人bantu毋到自家恁樣啦。Jadi，𠊎juga sebenarnya毋需要來講了，karena該至少𠊎知道講到真久啦。Karena這下kan𠊎kan sudah saya hapuskan樣，sudah saya hapuskan，𠊎juga毋會知樣。𠊎毋會知佢麼儕死啊。𠊎毋會知佢係麼儕毋好樣个啦。當然，自家做一個好處咧，juga毋需要mengharap一個imbal balik啦吼。Dikarenakan因為到，因為自家啊，無樣个緣分就好了樣。Jangan-jangan sudah digadaikan si botak juga. Tak mungkin gadaikan rumah, berpikir secara logika. Bisa jadi ke mana? Rungkad. 事情像啊天恁大了，𠊎都還毋會驚啊。事情啊，tapi毋係dikarenakan，毋係dikarenakan係講，毋係kriminal个生事。Hanya，你大proyek aja都還會mangkrak。大proyek啊，都還會mangkrak。莫講自家這細細个，hanya用2萬噸去做頭路个，算𠊎敢咯，算𠊎厲害咯。用2萬噸啊，開bengkel啊，merintis bengkel啊。你講𠊎無本錢做頭路，iya wajar。Wajar𠊎 memberanikan diri啊。𠊎 memberanikan diri啊，你有啥敢像恁敢啊？Tapi𠊎做个師傅們嘛毋會gagal啊，樣啊。Ya karena係講𠊎毋會分人騙𠊎鐳，𠊎 juga 毋會gagal，tidak ada yang gagal啦。Tapi分人騙𠊎 juga 毋會menyerah。𠊎 juga 毋會menyerah，𠊎 juga 毋會試著 sangat dirugikan，𠊎就試著無本事尋个路線來出到樣。𠊎都還有个路線好出啊。會真真實實tolong到自家，kan還有別人。會真真實實啊，會tolong到自家，kan還有別人。Nyatanya kan有人bantu𠊎。𠊎 langsung 點三條半个就，𠊎一做事，𠊎一做事，𠊎減500,000，𠊎分𠊎屋下裡底。減500,000，𠊎langsung拿轉分𠊎屋下。像你都會曉，像你都會曉啊！佢500千樣拿轉分若屋下人，𠊎佢500千樣拿轉分𠊎屋下人。像你兜儕走出樣个路線，apalagi你無收入，apalagi你三代無鐳人，你乜係恁樣。親戚姊妹、兄弟姊妹、親戚也愛會向老母來講。Mungkin吧，你兜儕啊，無本事走出樣个路。𠊎毋係講大空𠊎，𠊎毋係講佢兜儕壞啊，𠊎毋係講人壞啊，𠊎个天靠𠊎啊，𠊎就講个天靠𠊎。Kalau cerita masa lalu semua juga pintar. Ngarang coba. Joni dia juga pintar ngarang cerita Bang Long. Dia main ngarang cerita. Dia main ngarang cerita kawan. Dia main ngarang cerita, tetapi𠊎講个kan，有个bukti-bukti bahwasanya，像往擺𠊎講𠊎做bengkel樣。就根本𠊎曉membuktikan bahwa𠊎做bengkel个人kan。哦，𠊎做鐵門，𠊎membuktikan bahwasanya𠊎有做鐵門。𠊎有last detail拍光membuktikan。該salon呢，就開拍光等𠊎做个樣形啦。𠊎毋係hanya講無bukti，像無講到無bukti，berarti佢kan騙人。講無bukti，你做毋來个，啊，該都騙人。𠊎毋係講𠊎可以難當手啊，難當手untuk來做bengkel个人啊。叫推測先，你問佢，做工就做了無用啊。分𠊎學出來啦，學出來melebihi dari orang-orang pada umumnya樣形啊，𠊎學出來melebihi dari佢兜儕，自家都還打，打了無个理想啊。Jujur kamu pala enggak, kalau saya salut ada bini, anak hidupnya santai, ongkang kaki, uang ada terus menerus. Kalau bengkelmu hebat, nggak mungkin sepi. Karena𠊎 posisi kampung lidit, bro. 𠊎這posisi往擺𠊎 bengkel鬧了，karena多人做金。這bukti這bukti，這兩間pondok紙哇，𠊎歇這兩間pondok紙，佢這个bukti哇。Bahwasanya往擺𠊎來吧，𠊎無買東西人樣。𠊎來又个無買東西人。這个有个zaman，明山aja會講啊，明山ada。大明山aja會講啊，毋係講untuk這，untuk這手工業手藝東西，這還無，該日子過去了。該zaman生下生下呢，離開到一隻禮拜有人last拿東西兩輪來一輪來，將那個百過千个買，那個百過千个樣啊，你個人出去切个樣啊。該時候，𠊎這是有該樣个zaman了哇。樣一年做400-500條都還有啊，一年啊做400-500條咧，hanya las這兜kipas啊，sajap啊，這las這兜kipas。Buat sangcu kupas pom了，該這樣了。該時有个zaman啊，都蠻過忒了。這間無人做金了這下。該時候一日敢做四五條啊，五六條啊，七隻工人做啊。往擺，講往擺。Tapi這下間，這下間自家無，往擺間無用HP好錄恁樣看。有錄恁樣看，該mungkin你還會跈𠊎做。該時候咧，你都還會跈𠊎做，一日愛做幾百千工錢啊。你las1000得4萬，200千。你las隻pom aja，你las隻pom aja。間本事，間本事，你las得四啊。該至少mungkin吧，你曉las吧，你都跈𠊎做樣啊。你las到一條吧，你得400千个工錢啊。這擺有个zaman，這有个zaman，這有个zaman啊！該發達啊，過下，𠊎講這係發達啊，𠊎講這發達啊，這係个發達啊，該發達在這2年半落子啊。毋係新个會做來个，搶來个，買shabu買來个，欺人搶劫。該你兜吧，還該怕若爸若姆目口啊，𠊎都上了天堂个人了啊。喂，你怕若爸若姆目口啊，𠊎都上了天堂个人了啊。講你聽。你實在若爸若姆歇幾多久啦？𠊎9歲𠊎都無屋下人哦。 Itu ambil warisan orang tuamu。該你講个，該你講个𠊎毋知，該你講个毋知。該時間都好講pasukan elit yang berperang sendiri ya di medan tempur. Pasukan elit yang berperang sendiri di medan tempur, berdiri di atas kaki sendiri, ya nah. Tidak akan pernah takut mati kalau selagi nyawa masih dalam kandung badan ini nah. 你講你做出來當細把，把佢个都恁細啊！𠊎毋係講大空个kawan，𠊎毋係講大空个啊！你做出來當細把，佢个都還恁細啊！𠊎毋係多鐳人，tapi𠊎識經過樣个生死樣，𠊎識做做樣个頭路，𠊎識做過樣个頭路，𠊎識做做過樣个生死。你講一兩百條樣L還樣biasa。都今晡日啊，𠊎都還biasa。𠊎雖然𠊎毋係有，tapi𠊎識經過樣个啦。𠊎毋係有个人，tapi𠊎識經過樣个生死。你無看無看樣五六十條樣成下落樣都該都biasa呀。還樣歇到樣現在講講下樣的，做做做做做4-5日langsung放腳樣現在，該都講毋會做，無本事做了樣的，該都biasa了啊。該你厲害，你還該講頭路个生死。該你baru正報該兩粒該卵米食个人啊！你baru正報該兩粒該卵米食个人啊！𠊎都自家都學講學講食裡頭，你个南肚个怕裡頭，做了該南路个報妹个人啊啦！該自家學講無擺都殺了，該必定Alaska人哦，出了大海人哦。自家係咩？你毋係講大杯話kawan。Cuman你kan還有人个一隻rekam jejak樣。𠊎做過去个，𠊎過去吧，該今晡日𠊎笑𠊎想一陣嘛，有个無啊？𠊎吧識經過了樣啊，有个無啊？𠊎識經過，𠊎毋係講大杯樣，𠊎毋係講愛兇人。無家自家有个識做過樣啊，無fit自家有个識去過。Padahal sebelumnya𠊎行路也識行過樣啊，行過行裡買轎車，買裡轎車都買無fit，買裡無fit買無家。買裡無家balak bahkan變買買無家了樣个啦。該都別个吧。𠊎過去了，樣形。你啊，你驚𠊎講了，哦，你根本就袂得，樣形。該擺𠊎過去了，樣形。你洗頭路之外，你莫𠊎講到。有鐳無鐳蝕，有鐳無鐳memang錯，tetap會蝕。啊，這都喊到人家putus asa，會都恁樣講到。本來有儕會蝕，無儕juga會蝕。Tetapi selagi masih hidup, pergunakanlah waktu yang ada untuk kamu mengais dan juga mencari sesuap nasi, ya, nyawa. Bukan hidup itu berpangku tangan, menadahkan tangan untuk mengharap belas kasihan dari siapa pun, ya. 懂你聽到啊？該都喊到putus asa人講話啊。Nah pun tetap bermasalah karena karma burukmu. 𠊎無講karma dosa啊。𠊎無佮你講karma，無佮你講dosa啊。因為𠊎人都無樣个karma，因為𠊎都無樣个dosa。Terkecuali𠊎拍kopi𠊎爸𠊎姆啊，𠊎都有樣个karma，𠊎有樣个dosa。Terkecuali𠊎都尋人搶劫，𠊎搶人，𠊎搶人个barang，恁樣个啦。對人毋好，恁樣个啦。這karma佮dosa你莫愛講。Karma佮dosa咧，愛死一樣來打算啊。愛死啊啦，埋落泥肚啦。啊，該个kelanjutan啊咧，正知兩分喊到karma yang dosa。你啊，你講个人啊，你想下你曉講咧，你个karma較大哦，比𠊎哦。Karena𠊎話毋識乜你話。你就selalu menekankan bahwasanya你都落一隻penghakiman樣形，menghakimi seseorang tanpa dasar啦。你个karma較大哦，你个dosa較大哦。Karena kamu membicarakan tentang hal yang tidak kamu ketahui ya, yang. 你个karma較大哦，你个dosa較大哦。Karena kamu itu menyudutkan seseorang. Menyudutkan seseorang itu yang tanpa ada bermasalah dengan diri Anda yang ini. Hai yang ngomong, kamu menghakimi seseorang. 該時陣你摎menghakimi𠊎樣形。Bahwasanya該hal yang kamu membicarakan tentang hal yang tidak kamu ketahui yang. Baik. Sudah membasmi kejahatan. Kebenaran membasmi kejahatan. Habis itu jak letak kebenaran. 你个kebenaran全部都omong kosong. Itu semuanya omong kosong. Kamu membicarakan tentang kebenaran, tetapi tidak sesuai dengan fakta. 你講出來kebenaran hanya menyebut dengan kata kebenaran itu, tapi tidak bisa kamu buktikan. Itu sama juga dengan omong kosong. 該毋係kebenaran啊。你講otang sabu啊，毋係otang sabu，該kebenaran樣難道？該都fitnah都笑呀，該都fitnah人fitnah都笑啊，該毋係就BNN啊，Badan Narkotika Nasional啊，該毋係就好check啊，kalau係無先啊，𠊎歇毋會先啊。𠊎歇毋會有樣个kandungan先啊。該你係fitnah無啦？𠊎話毋會佮你樣个電子人屌若姆人講話。𠊎毋會佮你樣个電子人屌若姆人講話啊。Bahwasanya𠊎知話，𠊎个jam terbang話melebihi dari你恁多了啊。Cuman𠊎話，你毋愛面前你講。你𠊎面前你講啊了，毋怕你insinyur，你在𠊎面前你講，𠊎都還曉hadapi佢啊。你曉得無？𠊎 fitnah 還毋使，你也𠊎 fitnah 毋使。𠊎講Tampalak腔个句子，tapi kan𠊎个 feeling 啊，𠊎个 feeling，bahwasanya，bahwasanya佢有隻 unsur 啊，有隻 unsur，𠊎mencurigai sampai ke situ 啊。你警察讀个書啊，佢有都 mencurigai 人，你毋會salah。Tetapi你係講𠊎係阿妹阿妹兼 sabu 啊，𠊎都賣命賣命燒佢幾多鐳樣形啊。Tapi該貨麼儕𠊎都還毋識啊，該貨麼儕𠊎都還毋知。這个講係有个dasar个，像𠊎講Tampalak係有个dasar个。Bahwasanya佢將个番婆个事物，讓分个記者看啊，將个番婆个人，讓分个記者看啊。Kalau係講佢manusia yang waras, kalau dia adalah manusia yang waras, tidak mungkin dia akan berbuat demikian. Karena apa? Karena dia membandingkan dengan montoknya pantat anak tirinya dengan istrinya itu sudah beda jauh. Dan juga,佢將个人， mungkin佢个記者人等等，佢番婆人偷偷，佢還讓分个記者看啊。Berarti該像咧讀警察書个人啊。啊，該佢係mencurigai，佢有个 unsur，有个 unsur 啊。Apakah ingin mencicipi? Tujuannya untuk apa樣啊？佢tujuan係麼个東西？Untuk mencicipi atau membanding-bandingkan樣啊？佢membandingkan tentunya佢rasa pingin tahu樣啊。Sehingga佢寄分佢，係講佢寄分別儕看係毋相同啊。你佢寄分个記者看啊。Misalnya佢寄分哦，這貨佢讓，一隻貨讓佢番婆事物兜，寄分Tampalak看，Tampalak還讓佢番婆事物兜，讓分寄分佢看，恁樣毋相同講嘛。Karena看麼儕事物兜，麼儕番婆事物兜過大樣。看麼儕番婆人過大了樣，該係毋相同講啊，kawan。Karena佢kan di dalam一個lingkungan itu，一個lingkungan di dalam佢个佢兩儕个生死，哦，你番婆事物兜有像𠊎番婆恁大無？Mungkin恁樣啦。Tapi該係佢寄分个記者看嘛。Berarti該个 unsur 啊，該个 unsur 啊。Di balik itu ada，佢有隻 niat yang tertentu 啊，niat yang terpendam, niat yang tersembunyi 啊。這警察書讀个啦。Oh, dapat kok otaknya miring ah. Dasar. Sudah salah malah ngeyel. 這毋係ngeyel咯，這毋係ngeyel kawan。這本來係仰讀啊，你係拿去問个警察先來仰形啊？𠊎話，𠊎啦，佮這警察佮恁多，佮恁久。這警察，佢一望你都叫知啊。講𠊎佮這兜BNN个人啊，𠊎有佮恁多啊。人嘛走毋得dari佢个bahasa tubuh啊。佢bahasa tubuh走毋得，你話毋識讀bahasa tubuh个。Bahasa tubuh, gerak-gerik, kaki tangan, dan juga muka, ya, muka dan juga mata. Jika seseorang itu membohongi seseorang, dia mempunyai bahasa tubuh yang mempunyai bahasa tubuh dan juga gerakan yang berbeda, ya. Jadi kan警察就curiga人，警察有讀个bahasa tubuh了。這bahasa tubuh啊，你都上分明。該人salah人啊，佢時時拗毛啊，佢講會會gugup啊，佢講會會gugup啊。該人會salah人，佢akan tegar。Mungkin佢毋識hadapi仰形masalah，mungkin生下佢會juga。Karena佢驚警察，padahal佢毋會salah个，該都差毋多，直接kegugupan恁樣个。Ya. Piccolo tes. 有兜人恁樣形嘛，有兜人佢毋會salah，無，完全無salah。Tetapi佢hadapi个警察啊，佢驚啊。Karena佢毋識hadapi這樣个生死啊。Kalau𠊎kan biasa落警察廳一落一出。係毋係講dalam arti𠊎都有一隻masalah，一隻masalah，𠊎都kriminal个人恁樣，𠊎係毋係kriminal个人，tetapi𠊎可以落警察廳嘛。Kadang𠊎看𠊎朋友，哦，𠊎看𠊎朋友，𠊎朋友，misalnya𠊎朋友做金，定做到，啊，等𠊎朋友做樹，定做到，𠊎可以去落去看。Bahkan𠊎朋友搞narkoba，𠊎看juga可以落去看个樣。Atau有兜人殺人來，𠊎juga可以落去看个。𠊎話biasa，一落一出，biasa了樣。Jadi話𠊎知了樣。Sidik dan penyidik, bro. Ada lidik, lidik, sidik dan penyidik. 麼个生事佢都有个種个，你警察署人來吐吧，幾千萬樣啊！該你个tugas saja全部masing-masing啊。有你兜人吧，自家topik，自家立了，毋係講這个，毋係講masalah，membahas tentang masalah hukum个生事，毋係membahas tentang masalah hukum个生事。你兜人佢講，anti，anti樣啦。像𠊎kan毋係講對，tetapi𠊎kan pengin tahu个人，pengin tahu，就bahkan當𠊎來pelajari。Saya ingin mempelajari segala sesuatu yang belum saya tahu，樣啦。Sehingga自家吧，自家知，毋會salah个，毋會salah樣啦。Mau kau sopa cuman mabuk dan terakhir slot tu kiau, tu kiau. Makanya terpuruk kemarin. Hai wah. 𠊎老實講一聲，𠊎麼个𠊎都會試，這世界上你麼會試。無麼个地方𠊎搞藥搞最凶个，無擺講無擺，搞致命啊！該東麗，東麗个，安到紅灣个意思啦。紅灣無擺，哎，安到紅灣無吼。東麗，毋知該啷个，該來个，無記得恁久。該你兜儕同𠊎講這生事，該東麗都過八你kan知kan，mungkin kan免kan。該往擺穩定，頭方穩定，搞這兜ganja啊，shabu啊，該pasar Sentap个啊，該搞edar个啊，該搞edar都落个啦。該pasar Sentap个kan有行一隻pasar，該都落个啦，該都完全都過穩講背穩个兜啊。還有這隻Sungai Awan啊，Pesaguan穩隻啊，該完全穩隻，該𠊎判都無啊啦。𠊎判啊啦，用這narkoba判啊啦，毋係少啊，往擺啊。往擺𠊎做，毋係講做無鐳啊，做有鐳啊，先用搞啊。𠊎人毋會munafik吧，𠊎人咧，𠊎人毋會munafik。所以恁多你都唱頭酒人，頭酒人，頭酒子啊啦。又去narkoba會，講往擺，makanya𠊎講𠊎人吧，𠊎人吧，恁多𠊎來pelajari，𠊎pelajari你，𠊎曉來想啊。𠊎曉來想，你啊，你去查𠊎血，𠊎血可以來去，該可以來查𠊎血，可以來test，無啥人，人有个無，該知个樣个啦。該血test urin kan可以，dari頭那毛juga可以，dari血juga可以。你搞這東西吧，三個禮拜佢都還在，佢血都還在啊。佢血都會啦，都還在啊。往擺，你用頭方話，𠊎有个毋係講毋係毋滿个人啊。你用頭後背啲跟頭話，眼都用很。但是該判話，該memang𠊎該之前𠊎都，乜你都rempah个人啊，乜你都rempah个人，去無fit，去上去下，去日去夜。這个自家kan namanya个判，判个恁多。有鐳到，自家有鐳到，自家合人去撿。該人問自家有一兩百千無？無買一兩百千買嚇死啦，一大包啊。Sedangkan該姊妹啊，一條一兩个一暗啊，一暗用3萬銀啊，講白啊。講到姊妹个意思啦，該姊妹緊緊呀，一暗用3萬銀啊。你報个自家，叫啥問自家有這鐳無？自家kan買rempah人。Jadi這3萬銀嘛，自家出到啦，自家juga愛試rasa樣啦。試rasa這東西，兩半天試个rasa樣啦。Ingin merasakan, saking penasaran樣，𠊎人都毋會munafik啦。你pernah ke Sandai Galung？你用Sandai Muara Jeka，還有PT Kumai啦，Kumai PE DE AL，過了這个隻講背个PT个隻Aneka Sari咯，Aneka Sari个隻大PT，過去有Matan啊，Matan啊，𠊎juga sini都Matan。Kumai，Kumai Yunsa，Kumai Yunsa𠊎juga做哩。該Simpang Empat个啦，Simpang Empat个Kumai，係Simpang Empat Kumai啊。到Matan，到Laut Kuning啊，Laut Kuning个juga，往擺𠊎跟PT都做，往擺𠊎PT都會做，做這兜logging啊，做這兜logging，𠊎个只時候，毋係salah 18、19歲咯。𠊎18、19歲，𠊎無事哦，𠊎落perusahaan無事。該juga安到阿學个，安到阿學个，佢asli坤甸潮州人，佢打理隻PT啊，佢放𠊎落去做。𠊎khusus做該夾機啊，該夾手機，你都曉得該個fitting啊。做這兜長啊長啊logging啊，往擺啊。做這兜logging啊。做到有鐳，轉去Sandai啊。也轉去Sandai个渡橋啊，一隻渡天光啊，別走開來啊，渡手个鐳啊，交約啊。你都識講交約樣形，𠊎毋係講騙你啊。你有啥把吂識經過，𠊎經過个啊。𠊎經過个，你有啥吂識經過，你有啥吂識試啊。𠊎都有來試試這世界啊。這世界兩半形个，麼个烏白攏會了過，麼个烏白，麼个唐人、番人、潮州人，麼个滿都啦，麼个東西𠊎都試試了啊。𠊎毋係講騙你啊。Saya modal sekali, kamu juga pengarang handal ternyata. Ayo. 你講𠊎pengarang juga，毋係masalah，𠊎memang𠊎，本身地方嘛𠊎知潮啊。Nanga Tayap, Tanjung Asam, Abui Batu Tajam, Sungai Kelik，都樣形个。你話毋使講𠊎聽，𠊎毋會通路啊，問題啦，𠊎去本身毋會通路。Abui di Batu Ampar, abui di Satai啊，Dusun Besar, Dusun Kecil, Telok Batang都啊。Pawan一到Pawan四啊，Pawan一到Pawan四吧，全部啊，𠊎分明潮了。Sebenarnya人生愛用哈哈氣過，哈哈氣過有頭。像𠊎上一節往擺𠊎恁bahagia个人，往擺𠊎上一節𠊎恁bahagia个人。自家毋識講到兩半笑有隻tekanan，自家毋識試到兩半形喊到兩半痛苦。無鐳juga，一樣樣過這日子一樣啊。Manmu belum jauh, boy, baru di sekitar Kalimantan Barat, keluar Kalimantan. 你講𠊎 sampah masyarakat，你講𠊎麼个都好啊。Intinya吧，今晡日吧，𠊎試著，𠊎都udah，恁多𠊎經過了，你騙𠊎又个騙𠊎毋到。哦，你講搖頭搖兩半天。Sabu兩半天，雞命兩半天。𠊎吧，該sampah分𠊎回來了，賭繳兩萬賭，樣个，兩副兩萬揸，樣个。兩副兩萬揸，可樂兩萬賭，風點兩半天，接骨兩半天，tampalak打牛兩半天，捉唐人棋兩半天。打天球兩萬打了樣个，賭送鋪菜咩了兩萬賭了。該把𠊎過下來了，𠊎歡喜過下來，你有啥樣來，樣來拈起來樣个。該𠊎歡喜過下來了，你有啥樣來拈起來啊？𠊎講你聽啦。𠊎歡喜過下來了，你有啥樣來撿起來，樣拈起來啊？𠊎歡喜𠊎過恁多了啊，你有啥樣拈起來啊，正撿起來。Jadi吧，sebenarnya吧，你有啥拈𠊎 sampah 了樣？毋係𠊎 sampah 啊，你有啥拈𠊎 sampah 了樣？你有啥賭繳啊，berarti kan𠊎過下來了。你有啥樣搞藥啊，berarti kan𠊎過下來了。你有啥樣搞 sabu kan，哦，該𠊎過下來了啊。你有啥樣搖頭啊，哦，該𠊎過下來了。你有啥樣講，哦，飄樣起來了，去搞妹仔樣啦，去釣鬼，哦，該𠊎過下來了。該𠊎過下來了啊，所以𠊎袂不開你坐恁點樣啦。該𠊎歡喜吧過下來了樣啊，𠊎歡喜過下來了。該𠊎歡喜過下來了啊。該𠊎鐳𠊎可以買火船个人，往擺啊。往擺𠊎鐳𠊎可以買火船啊。你係仰講，愛講 selingkuh 个生事？該𠊎歡喜過下來了啊。Karena𠊎 kan menikmati hidup个人。𠊎經過這世界傷痛啊。𠊎經過這世界傷痛。Jadi𠊎愛知supaya毋會penasaran。愛像𠊎樣形真正人啊。愛像𠊎樣形真正係人。人到你認識經過，認識試過，認識用過你个鐳啊，認識你認識兩半喊到menikmati dunia个人啊。𠊎都udah melampaui segala batas樣啊。Menikmati hidup itu tidak ada utang piutang. Utang juga愛經過。人無utang佢有進步，人無utang ada佢有大發財。人有utang人愛敢啊，人愛敢死啊。𠊎人敢死對人啊。人愛敢死，𠊎毋敢死，𠊎搞到今晡日啊。𠊎毋講啊，毋都毋講人，拈蘿蔔啊，樣都還無驚佢啊。毋講人，拈蘿蔔啊，樣都還無驚。真驚𠊎講擺，擺真驚𠊎講擺，毋講人，拈蘿蔔啊，樣都還無驚佢啊。Ndak ada yang peduli. 𠊎毋使有人peduli𠊎。𠊎kuat𠊎都好，kuat𠊎都anggap一千分。𠊎kuat都𠊎anggap一千分，𠊎毋使有人peduli𠊎啊。你peduli𠊎麼在？你peduli𠊎麼在？不過个人都selalu peduli人个人啊。𠊎人不會selalu peduli人个人啊。講講𠊎賺到這下咧，𠊎講講𠊎會有賺到咧，𠊎應該peduli人哦。𠊎又个毋會看衰人，𠊎又个毋會知个樣，毋會知人。講講𠊎會有賺到有鐳个啦，𠊎都 𠊎愛peduli這，該路上个這个，這老伯，這老人，這無阿爸無阿姆个，啊，該𠊎都過peduli。𠊎過peduli這世界，你無𠊎都，好講到𠊎細細就个出門做細人。Sehingga𠊎知該無阿爸無阿姆个人話，kurang lebih个𠊎一樣人。𠊎有阿爸有阿姆，tapi該nasib啊kurang lebih个𠊎一樣人。該nasib啊kurang lebih个𠊎一樣。𠊎juga細細个恁樣望到有啊，細細个恁樣望，jadi sehingga𠊎把試著，𠊎試著untuk分𠊎樣形，佢都講，佢都切𠊎gambaran。𠊎人係，𠊎人个人sesungguhnya係，kalau𠊎有到咧，𠊎人毋會講了，半天，𠊎人有到恁大方，𠊎有到咧，𠊎生啊，提到鐳，跳冷个，敢食跳手个，都有朋友家，都有朋友家樣啦。跳冷樣𠊎做到，雖然𠊎樣算了死啊，都幾多樣啦，𠊎敢食跳手个，untuk𠊎朋友家樣啊。𠊎人係樣啊，𠊎毋會驚。𠊎知手做啊，𠊎知手做啊。Mungkin besok ada lebih baik lagi untuk 𠊎。 Berarti dari awal kamu sudah salah langkah, Lung. 𠊎毋係salah langkah。真人忒好會分人騙啊，人忒好會分人救啊，人忒好，忒好啊會分人家利用。人忒好會分人家救，人忒好會分人家騙啊。Modus terinspirasi dari siapa, boy? Kamu bisa modus. 𠊎曉modus啊，今晡日𠊎毋恁苦了，kawan。今晡日𠊎毋恁苦哦。係講樣𠊎modus樣个，啊，今下你寄分𠊎三條半，啊，到五條啊，該你講𠊎modus就毋會做麼个。該你吂有寄分𠊎鐳，你講modus。該毋係講你鐳無恁密嘛，該你翹白時，你比𠊎又過翹啊。你比𠊎又過翹啊。啊，反正也無一個樣。𠊎反正也無一個樣咯，佮你講，到你都掉你阿妹無人咯。你吂好講个modus，啊，你有寄分五條鐳啊，該你好講个modus啊，𠊎騙到你鐳樣，愛交還正五條來樣啦。Kalau kamu minta bisa kukasih, itu lain cerita, bukan modus. Botak bayar utang. Kalau兩個lain cerita，啊，你也正五條个啊，正五條个啊。該𠊎有鐳樣還你。Modus，𠊎毋知兩個好modus，𠊎毋知兩個modus，modus兩個毋知。𠊎都還無分明啊。𠊎知道啊，你知得比𠊎過翹都有啦。曉menghujat，曉menghakimi，曉menghina，曉menyudutkan自家，你做到𠊎有知啦。Tapi你講𠊎modus到，佢都sama-sama分𠊎modus，𠊎juga還毋知啊。比較force，分𠊎modus到恁凶个。哦，無講𠊎靠天分你哦，𠊎 pribadi 靠天你正五條个啊。𠊎講你通少做紅班啊。Yang sopa 0,3 gram. Itu kah? Kaban. Meh. Tadi kamu minta bukan pinjam, bego. 啊，這話，𠊎跟毋知。Jadi𠊎毋知，𠊎毋知kan，意思你ajarin𠊎兩班係無modus，兩班modus你tolong去講𠊎聽，mungkin你kan師傅个人，你modus師傅啦，講你modus師傅啦kan。Jadi你ajarin𠊎兩班喊到modus樣啦。Ni nggak jadi kerja ya lu. 𠊎去𠊎等人，等人來去，𠊎看到細鬼个還無去送𠊎去。佢送𠊎去，啊，𠊎就愛做乜做，𠊎就愛做乜做，做愛做。你看juga，禮拜juga。Modus itu kayak yang live sambil nangis, nangis itu bah, boy. Oh. Oke，本人你有無記錄𠊎啦？剛才都屌娘咩雞吼，剛才都屌娘咩喂。你知𠊎个，你知𠊎个痛苦到，到你有無記錄𠊎，𠊎屌娘咩喂？剛才都屌死娘咩了喂，你要死唐人，唐春，唐春个死唐人。你知𠊎个，本人無記錄呐？你𠊎个你這樣pinjam。Oke，係你無記，berarti你邊个有個口，𠊎都屌娘咩了喂。Kau minta dikasih itu bukan modus, terkecuali kamu pinjam tapi tak bayar. Itu pun bukan modus, tapi bangsat. 啊，modus你講聽兩班人𠊎屌娘咩哦，pinjam都毋係，minta都毋係，都叫都毋係。該都去屌娘咩了，去屌娘咩會termasuk modus無啦？𠊎去屌娘咩樣啊？Jadi𠊎靠娘咩，娘咩分𠊎屌，屌你了，𠊎會modus娘咩幾百無樣啊？恁樣好無啦？恁樣好無啦？恁樣會靚無啦？哎，講咧，講咧，對你講啊，恁樣會靚無啦？嘴不一樣了。Mu survei ke 100 orang tentang live. Live nangis kemarin itu modus bukan? 還講modus，modus係有人記錄了電子屌娘咩？該你到啥邊啊有個口，人都會講。Kalau你个persepsi itu kan你个urusan恁樣屌娘咩？屌娘咩之類，你个persepsi咧屌娘咩？你把時你个叫个咩你modus，modus人个拍包。你把時你咩時个咩你modus人个拍包。該乜好人來講modus無啦？Kalau你把時你咩時个無來叫sebetulnya。係你把時你咩時啦。Sebab人時無來叫。人時來叫啦，berarti咧，該佢都行開叫。Berarti你叫，你來叫佢，berarti你kan modus人个拍包咯，恁樣。Mau kasih kejutan. Kalau kamu di bengkel, kamu live, ya, ada yang mau saya kasih kejutan. Aceh, Aceh sudah pintar, boy. 𠊎係harap Aceh, Aceh分𠊎。佢分𠊎berarti𠊎人還好，𠊎人還好咧，佢曉吹過到𠊎。佢曉吹過𠊎，佢曉分𠊎，berarti佢𠊎好朋友，佢𠊎好朋友啊。佢𠊎好朋友了，敢若佢曉感動咯，𠊎佢曉分啊。係講佢曉分𠊎，berarti佢kan無用个鐳，佢無用个鐳，佢還恁苦，ya wajar。該𠊎多鐳，𠊎都還曉分佢兜儕阿姊阿姊，台灣香港啊。台灣香港𠊎都還曉分佢鐳啊。Kalau係講𠊎有用个鐳，𠊎都還曉分佢兜儕。該講分人鐳都，itu soal biasa kok。該𠊎分忒人个鐳juga毋知幾多啊，𠊎都毋會來講啊。𠊎分忒人个鐳啊，也都毋知幾多了。𠊎分人食个鐳啊，也都損失落去啊。Betul kata Paito kemarin。人死就帶人个名，該帶人个名就係電子个。帶人个名了，berarti佢無本事hadapi𠊎人啊。帶人个名啊，最無本事hadapi𠊎人啊。該最無nyali，最無taring个，該最吊頸尾人啊。該最吊頸尾雞屎桶人啊。你問到𠊎錄到，你錄到，𠊎老實講，𠊎毋係講terpancing到若背啦，𠊎信念用心啦。𠊎毋係講人nilai𠊎壞，𠊎個人个人个nilai𠊎壞壞哦。你dibandingkan人个nilai𠊎好好啦。𠊎個人啊啦，𠊎最人个啦。因為𠊎毋係吊羊頭賣狗肉，這班人罵。Jadi𠊎個人，𠊎立啊，𠊎個人罵你都吊若尾，吊若尾，死痛人啦，𠊎個人乜人个鬧𠊎哇。Dibandingkan𠊎都harus bersandiwara, membohongi diri saya sendiri樣。像有兜人kan, "Halo, selamat pagi,食飽吂，阿姊？乜早安啊，你乜安恁多哈？"𠊎無佮你講，你吊若尾背恁多啊。你鬧𠊎就你鬧𠊎。你看你就你看，你毋愛看你拍開去樣啊。𠊎無吊若尾恁多。𠊎不無pusing你兜儕，因為𠊎生痛啊，毋係你安排啊。𠊎生痛啊，毋係你來tentukan啊。𠊎知个人講自家modus个人啊，berarti佢比𠊎又過巧啊。佢有rencana个modus个人啊，樣啊。Tua diratukan, tapi ibu sendiri musuhin 還有救。該你講𠊎，mertua diratukan。𠊎無試著，𠊎無試著拿來musuhin siapa个。這世界上這兜𠊎無musuh啊。𠊎無musuh，𠊎無冤仇。𠊎無仇恨。Karena saya ini adalah anak Tuhan, saya tidak boleh memusuhi siapa pun. 𠊎 anak Tuhan啊, kawan. Saya anak Tuhan, saya tidak boleh membenci, saya tidak boleh memusuhin, saya juga tidak boleh mempunyai musuh. 該耶穌講咩？耶穌講， Ibu kamu datang, ibu kamu datang, Yesus, ibu kamu datang. Kan Yesus ngomong, "Di mana ibu saya?" Di dunia ini semuanya adalah ibu saya. Di dunia ini sang Cina. Di dunia ini semua adalah keluarga saya. Kan Yesus ngomong. 你看你兜，你兜用該人好，kawan，你毋係講純粹，你毋係講純粹啊。該耶穌saja，叫若姆來啊，為𠊎姆講，這世界上个全部，你全部𠊎姆，𠊎keluarga佢講。這世界上啊， Aku mau kerja dulu. Berarti你翹子人呢，你陪𠊎五個人呢，你翹子人呢，去做事，還該去做事。哦，好啦，你去做事，你無米好煮啊，你先去尋米鐳先好。你先尋米鐳，你翹子人，你去做事啊，你翹子人。你翹子人話，你食飯，你食飯，傍鹽个人，傍山椒鹽个人，你做事啊，尋生忒米鐳，買个暗晡妹，你尋若米鐳煮飯食。對應出kawan。對應出𠊎樣講，不要𠊎沒準時，就把𠊎肚飢了。真好个睡目樣。等𠊎講，𠊎人家來囥睡目，𠊎有睡目。等𠊎講囥做事，做事哦。愛去做事都真好啊。禮拜日佢有啥無開个gudang。又做事，因為𠊎个做las，𠊎个毋使用恁多東西。搣好運閘門，搣好就好啊。Las下一滴車底，las下就好啊。𠊎做啊3日，分𠊎做下就濟。就講人有病，恁懶就，對無？對無？愛睡目。真好啊。做做點無煮食，做做真無煮食。正𠊎都𠊎做个工作。表示𠊎做做行个睡目，真好个無心，對無？你像往擺，往擺是先，往擺日日敢做，暗日也敢做工，做刺炭，做刺激，做激心。愛咩咩做，學到咩了，學到都了啊。係講毋學咩做，樣時又pusing了，pusing乜幾百嘢，無pusing掉你咩資源咯哩哈。無个人講掉你咩，都無个人講有鐳有錢，無鐳無錢。你看𠊎無个人講有鐳有錢，無鐳無錢，𠊎無掉死你咩咯，全部𠊎無掉佢咩咯。全部𠊎都無掉死佢咩咯。你都豬豬狗狗，𠊎全部𠊎無掉死佢咩咯了。Apalagi个一部分你都死唐人，死唐人，唐村唐村，站村站村个死唐人，𠊎還過無掉佢咩咯。像講好笑个啊。Orang sering tu itu gejala diabetes sama kolesterol tinggi. 係講對嘛，應該盡咩樣，盡咩樣啦。正𠊎較耐做啊，所以𠊎做啊，𠊎全部都盡實啊，盡好个，無先盡遽好啊，毋像往擺哦。這歲數來40零歲哦，42歲啊。往擺𠊎毋會樣形哇。往擺𠊎18、19歲、20零歲，𠊎毋會樣好啊。你這个食了飯樣啦，就像目珠盡實盡好，你咪个無先个骨肚骨肚个話，就咩樣，軟酸軟酸，嗶嗶嗶嗶樣个啦，就盡好啊。个驚了。个驚了樣狠狠啊，𠊎今日禮拜。